Good morning, good afternoon, good evening, country people, depending on your time zone. Is your favorite girl, Marion Steve, wey dey carry the tori come your doorstep back to back. Country people, the matter wey I carry come today, today, wey be the 14th of August 2024, be say Very Dark Man don talk say court tell am say make e no talk about Prophet Jeremiah again o, as because say their court case go start very, very soon. They come talk say make e no talk about our Apostle Jeremiah again, because if you talk about am, na offense for him, as e be say na court go decide their matter. Country people, now e don forward im energy. Very Dark Man don forward im energy to NAFDAC. E talk say this one na update gogo. E talk say e dey give NAFDAC dem 5 days. Later e come change im mind, say na 2 days e dey give dem. Make they post say they no know anything about Prophet Jeremiah soap and water wey e dey sell give country people. E talk say if NAFDAC no talk this one, e go expose all of them. E go open fowl nyash so that everybody go go rest. E talk say if NAFDAC no do this wey e talk like this, e go scatter everywhere. E go bring evidence against NAFDAC so that federal government go do something concerning the people wey dey for leadership for there. Country people, e come talk say this one no be threat o, because na wetin him go do. Country people, na the matter be this like this, because he want, Very Dark Man want make NAFDAC talk say they no get any hand for Pastor Jeremiah soap and water, so that e go dey easy for him to win Apostle Jeremiah for court. Because if NAFDAC talk say, "Omo, we no sabi this soap, we no sabi this water o, na him come dey use am o, we no register am," e mean say anything wey Prophet Jeremiah dey do na fake, country people. So na wetin Very Dark Man dey try prove, but NAFDAC no wan respond for that matter. Na the update be this, country people. Na the matter and na the update be this, country people. No forget say as you dey see this video, you go subscribe to our YouTube channel. Please, we dey beg you, make you subscribe to our YouTube channel, make you view our video, make you share am, make other people dey get update. Don't forget say if na for Facebook, Instagram, Twitter, Thread, any place where you see us, so make you still follow us, share and subscribe to our YouTube channel, country people. Una well done o, na the update I carry come. I don't want to go into details. All I want now is that you people should put a disclaimer, because I don't want any reason wey go make me come dey against you now. Because if I start with una, e no go good o. E go reach make I even curse una oga join. E go reach make I curse una DG join. You understand? As that woman don dey do her thing, so e better make she just retire happily without any stain for her name. Una no use me play. Na una office, una headquarters, I carry that product go. And after 5 days now, una never drop anything. If I start with una, e no go good. Do you understand? Because it's now looking as if e be like say they wan sponsor una, they wan give una something. You people are seeing all the awareness online. Una never even drop any disclaimer. Say, "Oh, this soap, oh, we don't know this man, oh, we don't know this product, oh, all this thing this man is claiming, we don't know him, oh." Do you understand? Una just keep quiet as if una no dey see. There's nobody in that NAFDAC office now that will tell me that they have not seen what is going on online. Every time, I know how many, see, so far so good now. I don single-handedly put pause on skincare products in this country. So far so good. I don put a pause. Before, every hook and corner, you go see, "Oh, skincare, this one glow, that one glow, this one milk, this one milk." But now everybody don dey do the thing on code. Do you understand? And most of them now don dey go get NAFDAC. Before they think anything, they don think of NAFDAC. I don't want to be an ambassador. I don't care for anything that's associated with you guys. But you guys need to start doing your jobs. You are not doing your jobs, NAFDAC. I don't want to start the campaign against you now, because if I start campaign against you now, you know say na government protest, na dey three. If I start direct protest against NAFDAC, it will not be nice. And you don't want to know my plan. People don't want to get in my bad book. So I will expect a disclaimer. I'm giving people 2 days, sef. 2 days, I no see disclaimer, I go start to dey do the work. Do you understand? 2 days. That Pastor Jeremiah's disclaimer should come outside. That you people don't know him. Because the product I brought to you guys, I saw it and it didn't have NAFDAC number. So I'll be expecting you guys.